Shannon. Siit me tuleme! Keegi ei tea meile piire, mis siit pole kaugel. Lähme kas või joostes, et jõuda ranna peole. Suvi kestab veel, väiksest kuum on maa. Jõudsime Ääsmäele ning Jonna näeb välja nagu mees. Tegelikult ei näe ju. Tegelikult vist enam vähemalt mees. Ma just oli veri jokkes. Hakkame nüüd siin siis ma lemmik bändi kuulama. Bändi nimeks on siis Shannon. Yes. Mirko, sa oled sama tuge kui Eerik. Kas ta on tegemis? Jaanipäev number 1 on tehtud. Number 2. Elagu Shannon. Ootame number 2. Ootame number 2. Ma arvan, et tuleb varsti. Tuleb varsti. Jaani tuli number 2. Oleme siin. Liivatalus. Ja kuskil... Lääne-Virumaal. Ja... Minu sugulaste jaanipäeval. Täpselt nii. Jaanipäevaks kõrgeks kasvab rohi, rinnus saadik kiigub kaste, hei! Ütle, kust määrada teha toil, igal pool on noori õitse, hei! Ütle, Tšibu! Teha toil, igal pool on noori õitse, hei! Jaani õhtul süüdatakse tuled, tantsu platsil tallatakse, hei! Aastas kord see õhtu ette tuleb, iga kord saab puserdatud, hei! Aastas kord see õhtu ette tuleb, iga kord saab puserdatud, hei! Jaani õel on sõna jalad õites, metsa algus kõrge kõrge, hei! Täna on siis jaanipäev number 3 ja algas see päev niimoodi, et me ostsime veel liha ja mingit plausti. Nüüd algab vahukommi seeria, ehk siis me otsime vahukommi Selveris kahjuks ei ole. Nii et ma ei tea, kus me seda saame, aga ma olen Mustamäel. Siin on veel igast rotipoode, nii et äkki leiame mõned vahukommid ikkagi üles siit ilmast ning saame õhtul seda grillida lõkke ääres ja täna sõidame me turbasse. Ja lõke läks küdema. Kõik!
on need viiekas äkki olen? Sa oled see laulja või? Kuulus laulja või? See, mis lugu see oli nüüd see? Ma tead küll. Laula nüüd meile. Laula. Lapadu. Televiisor pildistab või? Jah. Mis kanal? Rõõmus Family TV. Lapadu on loo nimeks. Kes soovib kuulda, edistage. Kuma päikese ees, mede sukeduma. Soe, minu jaoks on kõik aladused, kohti südame. Küli jaga aadab. Nii ja jaanid ongi põhimõtteliselt läbi. Jah, täpselt. See on meie kolmas päev nüüd. Kolmas päev jaani ja homme puhkame jaanidest, kuna jaanid on väga väsitavad. Koppeis juba. Ja koppaneis. Nii et näge. Elagu jaanid, elagu Eesti Vabariik. Palju õnne. No õnne või kõlutus. Palju õnne kõigile. Palju õnne kõigile, kes te vaatate seda. Et siis pange subscribe ja like ja... Subscribe, kutsus juba like aina ja siis kutsus juba nagu... See on like tegelikult, ei see on I like, yes. I like, yes. And you push the button when like. it says subscribe and then you push it and button and you like it. Yes. Yes. Peace out. Peace out.